Quoi ? Qu'est-ce qu'il dit ? Ouais, mais mal, moi. Ça va, tout le monde est prêt ? Nou atann Alkiz ? Go, ok. Alor, bonzour, chers amis de la presse, e tou bann kamarad ki pe get nou lor internet, pardon. Mo tre kontan retrouv zot apre de semenn ki mo pa ti o pei. E ena boukou zafer inn pase pandan sa de semenn la. Mo bizin dir ki ena bann zafer ki telman sokan, mem bann Morisien ki mo'nn zwenn an Angleter, a Paris, inn vreman soke par bann evennman ki'nn arive isi dan pei pandan sa de dernie semenn la. Lakonferans de pres azordi pou sirtou lor laktialite politik e bann zafer ki nou trouve sokan inn arive dan lepei. Me nou ena osi enn mesaz tre inportan a pase pou ki lapopilasion konpran vremem kot nou ete e ki bizin fer aster. E azordi, mo pou adres zot trwaziem. Premierman, ce sera Michèle Dautruche d'Altaman ki pou koz ek zot. Michèle est la candidate dan nimero 14 avek de zot kolistie du Reform Party. E apre Michèle, ce sera Géraldine Geoffroy ki pou koz ek zot. Apre, lerla, mwa mem, e mo pran zot bann kestion alafin. Dakor? Zot kapav poz kestion ninport kisannla zot anvi. Alor, mo koumanse par pas zot Michèle dabor, e apre, ce sera Géraldine. Alors, bonjour les amis de la presse et à tous ceux ki pe ekout nou lor nou paz Facebook. Mwa, mo ti pou kontan koz au nom de ce peuple. Mo pe al fer port-a-port e pandan sa de semenn la, mo bizin dir ki mo'nn gagn boukou kestion d'inkredilite, lepep soke par seki'nn arive, enn, dan parlman, par le speaker d'alors, d'avan, e par le nouvo speaker ki'nn nome. Il est vrai, nou dir zot, be, ou kone, Reform Party ti fini fer enn konferans de pres pou dir ki ena enn raprosman avek PMSD ek MSM. Nou ti fini anonse sa. Isi mem, lor enn konferans de pres, nou ti fer li expre pou sa. Me se pep la, li soke. Li soke par rapor a bann valer, bann integrite ki li pe trouve de bann leaders. Li pe poz lakestion kifer, kouma enn PM ki'nn koz lor Misie Duval pe kapav sibitman apwint li kom enn speaker. E kouma le mank de transparans fer ki Misie Duval ki dir ki li pa kone ki so garson pou et nome, kouma Misie Adrien Duval prezant so demision lavey d'être appointed speaker le lendemain. Tou sa menn a krwar, eski se bann leader ki pe mintenir enn integrite ek enn fransiz avek son pep, oubien nou pa kone ki bann leaders la, zot bann valer, eski nou bizin fer konfians ankor sa bann leaders la? Me seki nou pe trouve pe montre nou ki ena enn mank de verite. Bann deziem kestion ki bann abitan pe poz mwa, dir mwa, ki arive ek bann pansion? Ki pe arive, eski li pou ena drwa gagn ankor pansion mintnan ki li'nn fer de manda? Dapre lalwa, bann-la pe reponn, pe dir ki li pou gagn drwa gagn pansion. Me sa pep la, Deza, letan mo pe fer mo bann port-a-port, depi avan mem gagn sa ka la, zot ti pe dir nou ki zot pa pe dakor ki bann ex-minis, ex-prezidan, ex-depite kontign gagn bann pansion avi. Sa se enn bann kriter ki mo dir, letan mo al port-a-port, bannla dir mwa, bizin aret gaspiyaz. E la, nou pe trouve, avek sa aktialite ki'nn arive aktielman la, sa de semenn la, nou trouve ki sa revinn sir le tapi, li vinn ankor pli gran devan nou lizie, ki sa gaspiyaz la, li evidan. Eski enn depite ki'nn sorti la, li'nn fer enn semenn, de semenn, pe inport so manda ki nou pe dir, li gagn drwa gagn so pansion apre? Donk, se sa ki nou pe vini, nou pe dir, nou pe kriye for zordi, nou pe dir ki ena enn gaspiyaz. Nou, nou pe vini avek reform. Nou ena, dan nou bann reform, nou ena reform 11 ki dir ki nou pou diminie pansion, ki nou pou redir sa bann pansion de sa bann ex-premie minis, prezidan la. Epi nou pe dir osi ki tou fonksioner, kan zot gagn pansion, zot gagn tous li a 60 an. Me kifer bannla, zot, zot pe gagn zot pansion toutswit letan zot fini gagn zot de manda? Kifer sa? 30 an? Donk, a 35 an, eski Misie Duval pou gagn so pansion? Ou trouv li normal, alor ki nou tou nou bizin atann 60 an? Se sa ki nou pe dir o nivo reform parti. Nou pe dir, inn ler pou vreman sanz bann seki ena kom lalwa pou kapav donn enn lazistis a se pep la. Nou pe dir, nou bizin reforme, nou bizin diminie pansion e sanz lalwa pou ki nou tou egal. Ena osi reform 12 ki dir abolision de bann privilez a bann ansien premie minis ek prezidan, kom VIPSU ek Loto. Kan nou fini travay enn fonksion dan enn travay, sa bann privilez la, li tonbe. Kifer nou bizin dir ki li diferan avek travay pou lepep? Travay pou lepep, pou mwa, li enn travay kom enn travay. Li pa enn privilez, mo vinn la kom enn apel. Mo vinn la, mwa, parski mo'nn gagn enn apel pou travay pou mo pep. Mo vini, mo pran li kom enn travay. Mo ena enn travay apar, e kan mo vini pou mo travay pou lepep, mo fer li kom enn travay. E kan mo fini fer mo travay, mo fini gagn mo saler, li toutafe normal ki mo pa pe gagn sa bann privilez la. Parski mo travay inn fini. Se sa ki nou pe anvi dir o nivo de Reform Party, nou pe anvi vini avek enn nouvo fason trouv lesoz. Mintnan, kisannla pou krwar pou amenn sa sanzman la? Mo pou dir sanzman, mwa. Mo pa pou dir sanzman. Mo pou kontan dir sanzman. Parski reform pe amenn sanzman. Sanzman, kisannla ou krwar pou amenn sa? Parski tou bann leaders dan tou sa bann lezot parti la, zot tou pe gagn sa bann pansion la. Zot inn ariv zot ler, laz ki zot inn gagne, zot pe gagn sa bann pansion la e zot pe gagn sa bann privilez la. Kisannla ou panse dan sa bann lezot parti la kapav amenn sa bann reform ki Reform pe amene zordi la? Mo pa trouv personn. Personn pou kapav fer sa, parski personn pa pou dakor tir sa bann privilez ki zot pe gagne la e rann lazistis a nou pep ki pe kriye, ki pe kriye, dir, arete, arete donn sa bann pansion la, arete donn sa bann privilez la, tou sa bann ex, ex, mo pe dir, ex, vreman ex. Parski vreman, zot nepli travay pou lepep, zot nepli travay pou nou, e tou sa bann privilez la bizin tire. Vwala, mwa, se enn tipe seki mo anvi kriye de ker, seki mo'nn resanti de nou bann abitan sur le terrain. Mersi. Mersi, Michel. San pli tarde, mo pas zot Géraldine. Alor, Mwa, mo ti anvi, zis kouma Michel ti pe dir zis avan, bonzour dabor tou nou bann kamarad de lapres, bonzour a tou bann dimoun ki pe swiv nou, donk, lor bann rezo. Alor, wi, kouma Michel ti pe dir zis avan, isi mem, an avril, lor enn konferans de pres, nou ti dir ki PMSD finn fini koumans so bann negosiasion avek le MSM ek ki Xavier Luc Duval pou fini dan lili Pravind Jugnauth. Epi, depi avril, finn fer tou pou fer nou krwar lekontrer. Be, mo pou rapel zot, donk, sete le 14 avril. Nou pou rapel ki PMSD kit lantant, kit lalians Parti Travayis MMM. Le 24 me, donk enn pe plis d'enn mwa apre, nou vinn dir, selon nou bann ransegnman sir ki nou ti ena, ki lalians MSM PMSD pou konkretize, ek bannla finn touzour demanti seki nou finn dir. Finn mem dir ki nou pena okenn kredibilite politik. Finn mem dir ki Roshni Bhadain se enn arnaker politik, ki pena okenn kredibilite. Kouma li kapav vinn dir bann zafer koumsa? Me zordi, laktialite, lefe vinn prouv nou lekontrer. E mo poz zisteman sa bann dimoun la lakestion, kisannla ki pena okenn kredibilite aux yeux du peuple zordi? Alor, le 16 juillet, donk, le loudspeaker, fo ki donn so demision. Anfin, li donn so demision, li mem li pa kone si pa li ti demisione. O depar, li ti malad, epi finalman, antretan, nou aprann ki li finn demisione de ce poste de speaker de l'Assemblée nationale. Le 17 juillet, à la surprise générale, Adrien Duval quitte, démissionne de toutes les instances du PMSD. Et le lendemain, nou pou kone kifer, tou lepep, tou bann Morisien ki ena enn pe de zizot, zot soke, k'ariv donk le 18, le lendemain de la démission d'Adrien Duval de tou bann instans du PMSD, li nome par le Premier ministre Pravind Jugnauth en tant que speaker de l'Assemblée nationale. Non, me seriezman, anfet, nou deza, donk, komant enn pe lor sa nominasion de Adrien Duval en tant que speaker. E la, le père Duval, Xavier Duval, pe vinn dir ou koumsa, deza, ki se Pravind Jugnauth ki finn swazir pou nom Adrien au poste de speaker. Li vinn rapel ou o e for ki Adrien Duval ne pli form parti du PMSD, parski zot tou kone ki le speaker de l'Assemblée nationale, li sipoze enn dimoun inparsial, ki pena okenn, dimwin, kan li dan so fonksion, li pa sipoze ena okenn apartenans politik. Me sof ki, de zour apre, kan tou sa bann kritik la pe tonbe, ke se swa sur les réseaux, ke se swa dan lagazet, ke se swa lor koltar, anba laboutik, tou dimoun pe demann zot kouma nou kapav vinn ariv dan enn sitiasion parey, le père Duval, le papa kok, li vinn dir fas a lapres ki napa tous mo ti kok, napa tous mo garson. Mo pe servi so prop mo la, hein, napa tous mo ti kok. Ek enn semenn apre, ankor enn fwa, le leader du PMSD, li vinn defann le speaker de l'Assemblée nationale, qui n'est nul autre que son fils, pou vinn dir ki limem meyer. Me vouzot, kot nou pe ale? E kan dimoun kritike, kan nou poz kestion, kan nou pa trouv sa normal, kan nou revolte, ena dan PMSD pe rod vinn servi bann argiman kominal, zisteman pou vinn zistifie bann aksion malprop, bann aksion degelas ki zot pe fer dan zot prop lintere. Zordi, pe vinn dir ou koumsa ki dimoun pa pe kontan pou enn fwa ki nom enn ti kreol speaker de l'Assemblée nationale, dimoun pa kontan, e ou la. Deza, bon, pou kalifie Adrien Duval de ti kreol, mo pa tro kone se kwa zot definision, me cela n'a rien à voir. Cela n'a rien à voir. Me sa, se touzour le jeu de nou bann dirizan politik ki nou finn ena depi 50 an de sela, touzour, kouma dir, pou fer zot bann kalkil makiavelik, zot bann stratezi politik kominal pou, olie ki ena sa enn sel lepep, enn sel nasion ki pe sante depi lindepandans, depi plis ki 56 an, zot, zot pe fer tou pou diviz sa pei la. Donk, se enn fars, se enn sitiasion degoutant, se enn zafer malprop e lepep finn plin ar zot bann manier de fer. E mo anvi dir, se pa parski le PMSD zordi pe rod fer krwar ki parski finn nom enn ti kreol antan ke speaker, swadizan pe fer li vinn enn viktim, ki dimoun pa pe kontan. Me mwa, mo sir e mo dir a bann manm di PMSD, zisteman, aret pran kreol pou inbesil. Lakominote kreol pa pou aval sa kalite koulev la. Mo dir li o e for, mo dir li ouverteman. Tousala pe fer pou vinn anbet enn sertenn kominote, kouma toultan zot finn fer li. Parski, poz ou lakestion, kifer Pravind Jugnauth finn swazir Adrien Duval pou nom li speaker? Ek zordi ou pe vinn dir ki pena okenn raprosman ant le MSM ek le PMSD? Pa pli tar ki yer, e sa se, zot kapav al verifie. Nou aprann ki dan nimero 18, Kavy Ramano pe amenn Misie Xavier Duval partou, pe amenn li dan tanp, pe al rod benediksion, donk, dan tanp, dan nimero 18, toulede pe mars ansam, gran kamwad, pandan ki mo krwar Tania Diolle pe asize dan kwin, pe ris so seve lor so latet, pe plere, parski li mem, li nepli kone lor ki lipie pou danse. Donk sa se enpe a limaz de tou seki pe pase ant bann alians, dezalians ki ena an se moman la ant le diferan parti, donk, politik tradisionel. Aster, pou an revenir au leader of the house, pou an revenir donk a, pa leader of the house, pou an revenir a speaker de l'Assemblée nationale, ki sipoze inparsial, ki sipoze apolitik. Ah ben, enn minis du MSM, limem finn pibliye lor so paz Facebook ki, vwala, li pe fer kanpagn dan nimero 6, e fierman, boug la pe mete lor so paz Facebook ki li finn partisip dan enn konpetision foutbol avek dan enn sesion lapriyer avek le speaker de l'Assemblée nationale, Adrien Duval. Vous autres, dan ki pei nou pe viv? Kot nou pe ale? Eski nou deza trouve sa, mo krwar? Phokeer, tou seki ou ti kapav repros li, mo krwar, li mem zame li'nn fer sa. Enn speaker de l'Assemblée nationale an fonksion ki pe fer kanpagn, pe fer, donk, politik aktiv an konpagni d'enn minis an fonksion, be, mo krwar lopozision ti bizin la toutswit depoz enn motion of no confidence kont sa speaker la. Kot nou pe ale, vous autres? Anfin, tou sa pou dir zot ki lepep finn plin. Nou kone zot finn plin. E la, nou pe explik zot, nou pe remontre zot ankor enn fwa a ki pwin sa bann blok tradisionel la, zot pena okenn vizion, zot pena ditou a ker lintere di pep. Sakenn pe get lintere so piti, lot ena speaker la enn pos, ti ena premie minis la enn pos, sakenn pe get so prop lintere, lot a pe get so kofrefor, et cetera. E sel parti, mo pou redir li, ki zordi vremem ena enn kredibilite, ki ena enn program kler e ki pe res dan le drwa semin, ki pe dir ou laverite, ki pe pase, ki pa pe pase, ki pe tir lafime dan ou lizie e ki pe vinn avek enn program, avek enn lekip. Pa pe bizin fer bann lalians toksik, sipa enn tel parti reprezant tel kominote, tel parti reprezant tel kominote, pran tousala, met ansam, swadizan pou al travay pou lepep. Non. Dan sa fonksionnman la, zot pe travay pou zot prop lintere. Nou, kan ou get nou lekip ki la, li reprezant le Morisien, li reprezant lepep Moris, e nou la pou nou vinn travay pou tou dimoun. Pena sipa enn tel pou travay, reprezant tel kominote, lot reprezant tel kominote. Nou la pou travay pou lintere di pep, nou la pou travay pou tou dimoun, e akoz sa, nou pe dir zot, si zot anvi vremem trouv sa nouvo Lil Moris la, si zot anvi vremem fini ek sa bann politik malprop la, be, nou bizin met sa kat la deor, ni Bérenger, ni Ramgoolam, ni Jugnauth, ni Duval. Fode nepli ena sa kat fami la pou ki nou gagn sa nouvo lekip la, pou ki nou gagn sa nouvo Lil Moris la, e kouma zot kone, reform pe vini san zemam. Mersi. Mersi, mersi Géraldine. Kan mo tann Géraldine koze, mo ti kapav res ankor 2 semenn an vakans, lerla mo retourne, parski li fini explik zis tou seki bizin explike zordi. Me se exakteman le santiman ki tou dimoun pe resanti. Ou kone, depi kan mo retourn Moris, kan mo get ki'nn arive, Ou trouve ki dan popilasion, tou dimoun pe dir ou ki nou'nn ariv enn sitiasion san presedan, enn nivo de dekadans san presedan, enn nivo pouritir san presedan e enn nivo dimoralite san presedan. Ou get sa parlman la, lopozision parlmanter ti pe dir ou parlman la enn sirk. Me zordi mo pou al enn tipe pli lwin. Kan nou get tou seki inn arive la, depi Phokeer demisione enn lindi, le 16 Zilye, landime PMSD vinn fer konferans de pres, dir ou Adrien Duval inn fini demisione dan tou lezinstans di PMSD. Le landime, ou trouv Pravind Jugnauth pe nom Adrien Duval speaker. Apre, ou trouv sa lopozision la, ek sa video ki'nn zwe, tou dimoun antie, lemond inn gete, kot lopozision pe kriye ilegal, pe fer tapaz, pe rantre, Nazurally pe dir bout ti pa pou amenn zot andan, pa pou amenn zot andan, e ki'nn pase dan parlman la. Me sa, se pa enn sirk, sa. Sa, se ekivalan avek tou bann karakteristik, zot inn resi fer le parlman morisien vinn enn bordel. Se enn bordel, seki zot inn resi fer sa parlman morisien la vini. E ke se swa Duval, ke se swa Jugnauth, ke se swa Ramgoolam, ke se swa Bérenger, zot bizin aksepte laresponsabilite kot zot inn amenn nivo de lademokrasi parlmanter, e seki nou apel le temple de la démocratie à Maurice, zordi kot sa pei la inn arive, kot parlman la inn arive. Apre zot pou vinn dir ou, bann la mem pou vinn dir ou la, zot etone ki zot pe trouv bann zenn pe kite pe ale. Zot etone pou zot trouve ki pei la zordi, kan ou pe koz prodiktivite, kan ou pe koz devlopman, kan ou pe koz tou bann inisiativ, inovasion, et cetera, seki bizin amene dan pei, ki zot pe vinn dir ou, get sa, zenn bizin reste, zenn fode pa ale. Me kisannla pou anvi res dan enn pei kot ou trouv sa kalite malpropte, sa kalite pouritir, sa kalite espes de, nou apel sa promiskwite la? Kisannla pou anvi res dan enn pei koumsa? Le sanzman. Tou dimoun koz sa mo la, sanzman. Zordi, le mesaz a lapopilasion tre sinp. Sanze vedir nepli ena Jugnauth, nepli ena Ramgoolam, nepli ena Bérenger, nepli ena Duval. Lerla ena sanzman. Si napa, pena sanzman. Si napa, se du parey o mem. Si zafer la pou kontigne avek enn parmi sa kat la, li kontigne parey kouma li ete, parski zot bann lespri ki zot ena, zot bann mers ki zot ena, li exakteman parey. Enn kote ou trouv Jugnauth ek Duval, lot kote ou trouv Ramgoolam ek Bérenger. Ki li pe sinbolize depi 50 an? Ki li pe sinbolize? Alor ki ena enn espes lalians de sertin kominote, enn la isi, enn la laba, enn la isi, enn la laba, pou ale anbet lapopilasion morisienn, pou zet lafime dan lizie, pou anbet dimoun. Depi konbien tan nou'nn fini dir isi mem la, dan sa batiman la, devan zot mem, ki lalians MSM, PMSD inn fini fer? Kifer Duval ziska zordi pe gagn onte pou li vinn dir ki li'nn fer sa lalians la, kifer? Kifer? Me parski li pe per ki li perdi so elektora, vre manti? Se lasel rezon. Se lasel rezon, seki li krwar et so elektora. Akoz sa ki li pe bizin pran li an etap, fer lel feminin, sipa ki zistwar dan Walienn laba, al fer sipa ki dizitalizasion, sipa ki webinar, sipa ki zistwar, vinn kouyonn nou isi, pe moulougande pou met Adrien speaker. Mo poz enn sel kestion zordi, tou zournalis, tou lepep pe ekout mwa. Si enn dimoun inn demisione de tout lezinstans d'enn parti, fer koumadir enn dimoun ki te dan Reform Party isi la, li demisione de tout lezinstans di parti, e lelandime, Pravind Jugnauth al nom li dan enn pos. Me nou tou isi pou anmerde, vre manti? Mama, PMSD kontan li. Li happy. Me inkrwayab sa. Enn boug demisione de tout lezinstans di PMSD. Landime, Pravind Kumar Jugnauth pe nom li speaker Larepiblik. Tou PMSD pe kontan. Aster pa fini, de zour apre, PMSD vinn defann li. Ah, pa tous nou, sipa ki, ki te so ti kok, sipa ki zafer, hein? Apre la, li vinn dir ou, li ena lodasite, enn semenn apre la, samdi, Xavier Duval vinn dir ou, kone, samem pou meyer speaker sa. Hein? Mo ena meyer ti kok. Kapav krwar. Kapav krwar. Kouma ou kapav dir ou pa pe fer lalians ek MSM? Me selman, ou pa pe anmerde ki enn manm PMSD kit tou lezinstans, inn ale et nome par MSM lot kote laba. Me samem fini give a lie to everything. Kouma nou dir an angle, it flies in the face of common sense. Ki sa lalians la inn fini fer, inn fini konkretize. La, zordi, ou trouv enn minis de Larepiblik pe fer kanpagn ek enn speaker dan sirkonskripsion nimero 6, ki fer Adrien Duval pe bizin enn bout elektora MSM laba la, dan nimero 6. Alor, li pe mars ek Angie Ramdeni avek enn lot boug, lot boug la, mo pa kone, mo krwar li ti pe travay dan biro DPP sa. Mo pe trouv foto la. Me kot nou arive la? De lot kote, so papa, Xavier Duval, pe mars ek Kavi Ramano, pe al dan Kovil yer dan Basin. Apre, pe dir ou pe dan lalians ek MSM. Me kisannla to pe kouyone? Kisannla to pe anbete? Ki lafime to pe zete devan lizie ki dimoun? Ki to pe pran Morisien pou bet, pou idio, pou kouyon koumsa? Ki komkwa to kapav vini, vinn dir ninport ki zafer e dimoun pou aval sa. La, li dir ou li pou al fer gran kongre. La, zot pou al depans par milion, par santenn de milion pou al dan enn eleksion. Enn parti ladan, se pou reabilit PMSD, tir li dan so espes de koma politik ki li ete, pou al fer enn gran, li dir ou li pou al fer kongre nasional an out, e zis apre sa, pou disoud Lasanble, la, pou donn nou eleksion, zot lalians inn plebisite. Sa ki pou arive la. Noumem nou ti finn dir ou premie, tou seki pou arive la, nou pe redir ou ankor la. Akoz samem li dir ou li ena enn gran kongre nasional la, lafin out la. E Lasanble pou disoud zis apre. Lerla ou trouv lalians ek PMSD, MSM. Me pa pran dimoun pou bet. Pa pran dimoun pou stipid. Sa lepep la inn dir ou linn ase. De lot kote mintnan, nou get lopozision la aster. Ou vinn dir, tou zafer ilegal. Bérenger pe dir ilegal, seksion 50 de la Konstitision, pe dir lot zafer. Me koman se fetil ki de speaker, ansien speaker travayis, Kailash Payag ek Razack Peeroo, pe vinn dir ou non, zot inn get Konstitision, seksion apropriye, se pa la seksion 50, zot inn mal get lalwa. E Bérenger vinn dir ou kouma li, seki inn arive, li ilegal. Be ou pa al lakour, Arvin Boolell pe dir ou li ilegal, be ou pa al Lakour Siprem. Alor, ou'nn kriye ilegal kan li pa ti ilegal. Ou'nn fer ta tab-tab dan parlman. Semenn dernie, ou dir ou pa pou al travay, ou'nn deza trouve sa, zot kapav fer sa, zot kapav dir kouma dir zot anplwayer, kone kapav fer zordi, mo pa pou al travay, mwa. Lot semenn, mo vinn travay. Non, me seryezman, ki ou pe fer? Ou pe pran sa lepep la pou enn badinaz. Ou pe krwar ki ou ena bann depo fix, ki dimoun toultan pou vot ou, parski so granper ti travayis, ouswa so granper ti militan, ouswa granper ti sepa ki zafer, akoz sa, ou panse ki, kouma dir, ou ena bann vot aki. Savedir ou kapav pa al travay, ou pey ou lafin di mwa, hein? Mardi dernie, zot pa pou al dan parlman. Me sa mardi la, zot pou ale. Me ki lozik ena ladan? Kot lozik la sorti? Kan mo ti dir zot demisione depi dan sa parlman la, zot ti vinn sant enn mari sante. Ou kone, Jugnauth pou amann trwa kar konstitision, sepa ki zistwar, par si par la, parski misie Bérenger, so interpretasion de la konstitision morisienn. Li fek reinterpret la konstitision morisienn la. E de speaker vinn dir li ena tor. E mwa ankor pe dir li, sa 75% ki bizin, dapre konstitision, dapre nou konstitision, pou al fer enn amannman dan parlman, li 75% de seki parlman la reprezante. E non pa those present and voting at the time, kouma li ete dan Companies Act. Dan Companies Act, pou enn konsey dadministrasion enn konpagni, li diferan. Lalwa stipile ki laba, pou gagn mazorite trwa kar, pou pas enn special resolution, ou bizin members present and voting at the time. Me se vre ki ziska zordi, zame finn ena enn interpretasion par Lakour Siprem de sa seksion de la konstitision la, e se la rezon ki fer Bérenger vinn dir, me pa ve dir ki seki Bérenger pe dir, li ena rezon. Se vre ki Lakour Siprem pa ankor interprete, me kan ti dir zot demisione, tousala pa ti pou arive. Pei la pa ti pou rant dan sa dekadans kot inn rantre la. Nou pa ti pou dan sa nivo de pouritir, de bases, de degelas ki ena la. Ki pe fer tou sa zenes la kit sa pei la ale, ki pe fer investiser refiz vinn kot nou, ki pe fer Moody's met bann rapor, ou'nn get rapor Moody's? Li vinn dir ou koumsa ki sa nivo dandetman de Moris la insoutenab. Li vinn dir ou le vieillisement de la population pa'nn catered for ditou dan sa bidze ki fek pase la. Li pe dir ou sa bann mezir sosial ek tou seki ou pe fer la, ki pou al arive divan. Se lazenes zordi ki pou soufer divan, pou sa bann aksion ki pe pran zordi la. Sa se nwar sir blan dan le rapor de Moody's. Kisannla pe al get rapor Moody's, pe al get lekonomi, pe al get ki pou ariv pei la? Tou dimoun pe fokis lor sa bann espes de malpropte ki pe deroule dan parlman e sa bann espes de koustik, de galipet, seki pe fer par bann dimoun kouma Xavier Duval, et cetera. 4 bann ane lider lopozision, apre lerla ou pran ou garson, ou avoy ar Jugnauth laba pou al fer speaker Lasanble. Poz lakestion, mo poz lakestion zordi. Tou dimoun pe get li di pwin de vi de Duval, nou get li di pwin de vi Jugnauth. Kifer Pravind Jugnauth pou met Adrien Duval Speaker Lasanble? Donn mwa enn sel rezon. Kifer Pravind Kumar Jugnauth pou tir Sooroojdev Phokeer e pou al met Adrien Duval Speaker Lasanble a kelke semenn de enn eleksion zeneral? Les mo dir ou, Paul Bérenger dir ou, li enn gran politisien, li ena 50 an lexperyans depi lindepandans. Ramgoolam dir ou, mwa, enn gran lexperyans politik depi lezane 80, 90. Xavier Duval, parey, ou azoute, mo krwar zot fer 130 an dane dexperyans politik. Enn sel move ki Pravind Jugnauth inn fer, destabiliz zot touletrwa. Samdi, mo trouv Duval pe zour Bérenger, Bérenger pe zour Duval, Duval pe zour Ramgoolam, Ramgoolam pe zour. Zis pou met Adrien Duval Speaker, akoz zot bann roder bout, akoz zot kontan lintere personel, enn sel kou, Jugnauth fer touletrwa zour zot kamwad. Me mazinn ou, e li al Langleter, li. Lakas inpoz li vini, li pa dan parlman, li. Li les sakenn zour so kamwad isi. Me la, mo poz enn kestion. Ti ena enn palab ti pe sirkile avan. Ah, ou kone Reform Party, bann extra parlmanter, kan met kandida, kan nou, nou lager pou nou pei, kan nou, nou vinn koz laverite, kan nou, nou tir lafime dan lizie, kan nou, nou travay, nou amenn 80 reform pou sanz pei la, zot vinn dir nou, nou fer le jeu du MSM. Zordi, mo poz lakestion, kisannla ki pe fer le jeu du MSM la? Mo poz lakestion atraver tou le zournalis de Lil Moris, kisannla dan le de dernie semenn inn fer le jeu du MSM? Kisannla ki fer le jeu de Pravind Jugnauth? Samem dimoun ki poz PNQ pandan 4 an. Samem dimoun ki al poz kestion. Samem dimoun ki Pravind Jugnauth dan parlman, divan tou dimoun, ena video pe dir li, to garson ena kes kriminel kont li. Lot la, la pe dir, mo koz koze to tifi, mo koz koze to madam, sa ve dir pa koz koze mo garson. Mazinn ou. Kot kes kriminel la? Kot kes kriminel la inn arive? Kouma se fait-il ki enn dimoun ki pankor et zize par enn kour de zistis lor enn ofans penal, zordi li vinn Speaker Lasanble Lezislatif e li pe fer kanpagn dan nimero 6 ansam avek bann manm di gouvernman pou li vinn enn eli di pep? Si lepep vot sa kalite malpropte la, lepep la merit tou seki arive. Tou seki li pas mizer, li merite. Si li vot sa kalite malpropte la ankor enn fwa. Kouma nou dir an angle, si sa lepep la condone sa, se sa le mesaz azordi. Bann zenn, mo kone zame zot pa pou al dan sa direksion la. Me mem mo pe dir bann dimoun inpe pli aze ou bann dimoun ki zordi zot osi, zot inn ariv enn nivo kot zot pe pas boukou mizer parski pri pe monte, et cetera. Napa revot sa kalite zafer la. Mazinn lavenir pei la. Kan pe dir ou sanze mam, seki inn ekrir par deryer la. Sanze mam ve dir napa remet enn lakrwa kot Jugnauth, kot Ramgoolam, kot Bérenger, kot Duval. Napa mete. Lerla pou ena sanzman, lerla pou ena progre, lerla pou ena devlopman, lerla pou ena nouvo Lil Moris, lerla pou ena sa 80 reform la. E nou pe fer enn lafidavid sou serman ki nou pe fer sa. Nou pa pe badine, nou serye. Nou pe vini avek tou sinserite, nou pe vini avek tou nou krwayans ki nou ena. Pa zis dan ou, dan dimoun, krwayans ki nou ena dan Bondie osi. Ki sistem la pou sanze, sistem la bizin sanze. Parski sa pei la merit mie, parski tou sa bann zenn la merit mie. Nou pe dir ou nou pou al bes lapey minis, depite, kifer nou pa pe travay pou nou gagn kas, pou nou vinn anrisi nou? Nou pe dir ou nou pou al aboli pansion minis, depite, e nou pou ranplas li par enn lot nouvo sistem. Se parski ena tro boukou abi, kouma Michel inn explik ou. Ou kapav dir mwa enn dimoun laz 30 an, 35 an, lepep bizin pey pou li ziska konbien lane li pou viv, la durée de sa vie. So papa vinn dir ou koumsa, "E mo garson pou gagn zis 35 000 roupi." Pa kone kouma linn kalkile, 5 an edmi, sipa ki kalkil linn fer. Li pe dir ou sa, sa. Ah, me sa ve dir li pa pou res dan parlman ankor, zame. Zame. Aret lor 5 an edmi, mem li kalkil lor 35 000 roupi, zame sif la pa pou monte. E mem 35 000 roupi la, alor dir li viv 70 an, 80 an. Be mazinn ou, fer 35 000 miltipliye par 13, miltipliye par 40 an, 50 an, gete konbien milion li pe fer ou. E li pe dir ou kouma mo garson, akoz sa ti kas la pe gagn otan maltrete, be si to pa trouv sa ti kas, be pa pran ta. Be pa pran si ti kas sa. Sa malere la, li kone ki apel soufer li. Li, li kone ki pe arive pou bizin pey to garson 35 000 par mwa, sipa konbien to pe dir la. Aret fer domine ar dimoun, al travay kouma tou dimoun. To lasier, Gagn to kas kouma nou, nou fer, tou dimoun isi pe travay par li isi, pe soutenir limem isi. Plis lor la nou pe al fer kanpagn, plis lor la nou pe aste bandrol, plis lor la nou pe fer tou seki nou pe fer. Ki fer? Parski nou bann patriot, nou, nou pa zwiser. Laba ou pe gagn zafer zis ar zwiser la. Tousala zwiser sa. Enn fwa pou tout, bizin ferm Jurassic Park. Met kadna dan Jurassic Park. Sanzman ve dir pena Jugnauth, pena Ramgoolam, pena Bérenger, pena Duval. Sa kalite Morisien la ki nou pe bizin pou sa Lil Moris divan la. Sa ki nou le. Sa ki nou pou travay. Nou dakor pou sakrifie tou dan nou lavi. Nou profesion, nou lavi familial, nou lavi sosial, nou letan, nou kas. Pou nou ale, pou nou al fer sa pei la sort dan sa problem, sa melas, sa melankoli, sa soufrans, sa lamizer ki ena la. E fer tou sa bann dimoun la ki pe kit sa pei la pe ale. Ki pou reste? E lor la, zot gagn lodasite amenn Nepale, amenn Bangladesi, amenn Malgas, amenn tou dimoun pou vinn travay isi, pou pran travay Morisien. E ki zot konpran tou sa bann zot andet pei la, ziska likou zot met det ar ou, ziska ou pa kapav respire. Plis lor la, zot kraz tou bann institision, tou fonksionnman ki ena, partou kot ou trouve, ou trouv zis kokin pe deroule. La, si dimoun ankor pe kalkile, ou get sa parlman la ki'nn vini zordi. Ki ou krwar, nou, nou pe kontan pou ale asiz dan enn parlman kot ena sa kalite malpropte la ete? Nou pe dir ou sanze, sanz sistem la, reamenn les lettres de noblesse a nou parlman, redonn li so valer ki li ena. Reamenn tou bann prinsip, tou bann valer demokratik ki bizin ena. Retourn nou pei kouma li ti ete, kot nou bann granparan inn fer boukou zefor, inn fer boukou sakrifis pou fer nou ariv kot nou'nn arive zordi. E samem sakrifis ki bann paran zordi isi pe fer pou zot bann zanfan. Me mo kapav dir ou, li pena okenn garanti avek sa sistem la ki sa zanfan la, swa li pou vinn enn bon dimoun, ouswa si li enn bon dimoun, li pou res dan sa pei la. Pena okenn garanti. Se sa le mesaz. Nou pe demann ou enn koudme pou nou gagn le prosenn eleksion zeneral. Nou pe demann ou enn koudme pou vinn ed nou, pou tou sa dimoun la eli dan zot sirkonskripsion e nou kapav amenn sa sanzman la. Sa lekip la, se enn lekip konpetan. Se enn lekip prop. Se enn lekip onet. Se enn lekip integ. Se enn lekip konpetan. Se enn lekip ki pe vini avek toutes les bonnes intentions du monde. Pena personn kapav fer pir ki seki sa bann la inn fer aster. Sa se lot fason de voir les choses. Pena personn kapav fer pir ki seki Ramgoolam, Jugnauth, Bérenger, Duval inn fer sa pei la kot inn amenn sa pei la zordi. Personn. Donn nou lasans al sanz tou. Nou fer serman devan Lakour Siprem ki nou pou fer sa 80 reform la pou ou. Dimoun ki pa'nn lir 80 reform la, rann enn servis, lir li pou ou konpran. E dimoun ki ena li lor zot WhatsApp, dimoun ki ena li lor Facebook, dimoun ki ena li hard copy, partaz li, fer tou zot bann kamarad, zot bann fami, zot bann konesans lir li, parski li inportan ki zot konpran ki nou pe al fer pou lepei. Sa ki pli inportan ki tou. Deziem zafer, seki mo ti ena pou dir osi, donn koudme nou 60 kandida ki pou prezante dan le 20 sirkonskripsion, e osi le de kandida ki nou pou prezante a Rodrig. Donn zot koudme. Parski avek ou koudme, tou posib la, nou pou resi fer li, nou. Parski tou dimoun i kone kot inn arive dan sa pei la. E dernierman, mo ti anvi nek reponn enn kestion, boukou dimoun dir mwa kifer ou pa fer enn lalians. Be ou pe trouve zordi, tou sa bann lalians la toksik. Tou sa bann lalians la toksik. Lalians toksik, se pou kouyonn lepep. Nou, nou anvi lepep gagnan. Dimoun, ou kone ki paradox ena? Dimoun dir mwa, ou kone, Reform Party pa pou gagne si pa fer enn lalians. Reform Party pa pou gagnan si pa fer enn lalians. Mwa, mo pe dir ou, lepep zame pa pou gagnan si fer enn lalians. E nou, nou anvi lepep gagnan. Nou pa anvi lepep perdan. E se larezon ki fer nou prezant sa 60 kandida la. Nou kone ki nou ena pou nou fer, nou sime drwat, nou pe al dan direksion ki bizin, nou ena benediksion lao la lor nou, nou pou fer travay ki bizin fer dan manier ki pe fer, e nou pou al fer serman devan Lakour Siprem, enn lafidavit ki nou pou fer sa 80 reform la. E anplis de sa, nou pe prezant ankor 20 reform ziska le prosenn eleksion zeneral. Enn, nou'nn fini dir dan le nouvo 20 ki pou prezante, se ki nou bes TVA par 3%, de 15% a 12%, pou stimil lekonomi, pou fer tou bann biznes mars pli bien e pou soulaz lepep e fer bes pri dan laboutik. Nou ena ankor 19 ki pou vini biento, ki mo pou koumans prezante. Alor, pou sela, le mesaz est très clair. Si ou ena anvi sanze, vot Reform Party, donn koudme tou nou bann reformers. Nou pe travay mari dir dan tou bann sirkonskripsion. Ed nou pou nou resi amenn sanzman ki bizin. Parski sanze vedir ni Navin, ni Pravin, ni Paul, ni Xavier. Mersi. Si zot ena kestion, zot kapav poze. Pardon, ou kapav koz enn tipe pli for? Be kouma parlman disout, kouma parlman disout, pou ena eleksion. Be lerla, biensir, nou pou ale, e pa zis sa 80 reform la, 80 plis 20. Alor, kan pret serman, dan nou lafidavit, pou ena le 80 reform, plis le 20 bann nouvo reform ki nou pe dir. E osi, mo bizin dir ou, ena enn undertaking ki tou bann kandida signe kot nou, ki kan zot rant dan Reform Party, kan nou pe donn zot tiket, ki zot pe res dan parti la, si zot ena pou ale, zot bizin donn enn notis period de 5 mwa, sinon zot pou bizin pey enn penalite si zot kit parti la avan. Ena enn parmi ki'nn kit nou, nou'nn trouv li lot zour, mo pa kone ki li'nn gagne, li'nn al asiz kot Tikok, Gro Kok, be li pe gagn enn papie la, enn papie legal biento, parski li'nn sign enn papie, enn kontra isi, ek apre li'nn breach sa kontra la. Nou aprann ki zot pe reviz zot lalis bann kandida dan plizier sirkonskripsion. Absoliman. Me ou kone, nou bann kandida dan bann sirkonskripsion, tou dimoun isi kone, zot pou dir ou, si ou demann zot taler, ki nou donn zot, sakenn inn gagn lasans pou travay dan enn sirkonskripsion, e pou li kapav fer de sort ki li met so striktir an plas, met so lekip an plas, ek tou so bann dimoun ki pou travay pou li, al get bann votan, pou se fer elir. Me ena boukou zafer ki arive an kour de rout. Ena bann dimoun, kan zot pe fer travay la, zot pe trouve ki zot pa pe kapav. Parski zot pena sifizaman letan, parski zot pena sifizaman resours, ouswa zot pa pe kapav, kouma dir, ale al fer travay, fer zistis a travay la. E zot mem, zot dir nou, nou get sa, nou anvi donn koudme dan enn lot fason. Nou dir, be pena problem. Nou pou rod enn dimoun ki pli apropriye pou et kandida. Sa, se enn soz. Deziem soz, ena bann dimoun ena problem personel. Kouma nou ena enn tifi parmi nou, so paran ti bien, bien malad, be li pa pe gagn letan. Kouma nou pou kontigne marse lor terin kan li pe bizin al okip so bann paran, et cetera? Sa, se larealite imenn ki deryer kandidatir. Trwaziem zafer, seki mo pou dir zot fransman, se ki fode lepep kontan sa bann dimoun la. Parski se lepep ki pou vote, vre manti? Se lapopilasion ki swazir. Nou, nou oper dan enn sistem kot mwa, kom lider, mo'nn fini dir tou nou bann kandida, fer zot maximum lor terin, fer de sort ki lepep pou vot zot e ki Reform Party pou gagn sa siez la dan parlman. Me aster, si lepep vinn ver nou pou dir nou koumsa ki, ou kone, nou pe anvi ki ou sanz enn kandida ladan, me mwa, antan ke lider, je serai toujours à l'écoute de la population lor sa bann zafer la. E mwa, mo pena okenn problem pou sanz kikenn, si ena pou sanze. Parski sa lekip ki nou pe prezante la, se enn lekip ki bizin gagne, enn lekip ki bizin tous bit. Sinon, pei koule. Sinon, tou dimoun tase. Me se mo devwar, zour nomination day, met 60 dimoun pli apropriye pou resi ariv a sa lobzektif la. Enn ti komanter petet lor bann adisionel reform ki ou pe amenn la, petet le tematik ki pou aborde. Non, me ena plizier soz, bann reform adisionel ki nou pe amene, ena plizier soz ki nou trouve lor terin kan nou marse. Ou kone kan ou marse, kan ou zwenn dimoun, ou koumans konstat boukou de soz ki kan ou get li depi lwin, ou pa trouve. Par exanp, mo donn ou enn lexanp, mo pa al dir ou tou, parski sinon bann la pou al kopie tou seki nou pe dir avan mem ki nou vinn anonse. Parski nou, kan nou vinn ek enn reform, nou fer so kalkil, nou gete komie li pou koute, nou gete ki kantite fezab li ete ou pa. Nou pa zis dir ou, nou pran tou dimoun, nou pou avoy La Réunion, pou al promne, sepa ki ete, nou pa koumsa, nou. Right? Me enn de bann zafer, par exanp, ki mo'nn trouve lor terin, mo dir ou fran, kan mo pe marse isi la mem la dan Mont Rose, mo'nn zwenn de madam ki vremem dan enn problem enorm avek seki nou apel carer's allowance. Zot inn explik mwa ki kantite kou zot pe bizin ankourir kan ena enn dimoun malad kot zot. Enn, premierman, pey taxi, amenn lopital, tousala. Deziem, bizin aste kous. Trwaziem, pe bizin pey enn dimoun pou gete pandan ki madam la pe al travay, li sa kout la, parski bizin nouri so fami. Be, kan ou pe get sa kantite kas ki pe done, carer's allowance la, be li pa sifi ditou. Pwiski ou pe dir mwa li, mo sezi lokazion pou donn boukou de valer a ou kestion. Mo dir ou fran, enn de bann reform ki nou pou amene ladan, se nou pou double carer's allowance. E nou pe travay sur le sif, e nou kone komie dimoun ki benefisier de sa, nou kone komie kas li pou fer antou, e nou kone kot nou pou gagn kas la pou nou kapav al fer sa mezir la. Me mo kapav anons ou ki nou pou double lasom de carer's allowance pou tou bann dimoun ki entitled pou sa carer's allowance la, aster. Ki pe bizin dimoun pou get zot. Apre, aster nou res ankor 18. Parski mo fini dir ou de la. Enn lor bes TVA, deziem lor carer's allowance. Zisteman, apropo bann dimoun aze, bann personn aze, trwaziem az, ki bann proze pou bann dimoun ki zot oblize mintnan det dan enn mezon de retret, alor ki pe pey lao 25 000 par mwa pou akonpagnan? Non, absoliman, absoliman, nou ena sa. Be, ou kone, se seki sa gouvernman la pe fer. Ou kone konbien minis oubien bann pros de bann minis pe koumans biznes klinik prive, pe koumans biznes retirement homes? Be nek gete ki pou arive kot bann Tamoul inn perdi zot terin, tousala laba, ki ou pe trouv pe fer laba? Kan ou pe trouv enn minis an fonksion, pe dir ou, li pe al fer enn klinik prive dan tel plas, ou trouv enn advisor Prime Minister's Office, inn vini fer enn klinik prive, pe al fer ankor de, pe al fer ankor trwa. Me ki pe arive la? Se ki zot pe pous tou bann dimoun pou al peye kan zot ariv enn sertenn laz pou zot gagn seki nou apel care and comfort. Me ou pe rant dan enn sistem ki pou bien, bien detrimantal pou tout lapopilasion morisienn. Me tousala, nou dir ou, nou met enn lord dan dezord la, akoz sa. Ou bizin vot sa 80 reform la, vot Reform Party pou nou met lord dan dezord la. Wi. Misie Rocher Badin, mari kontan ou'nn fer sa interview la, sa konferans de pres la. Normalman, depi 56 bann ane, nou finn trouv Navin, Pravin, Paul, Xavier, finn toultan, ek tou bann dimoun ki la, finn toultan pran pouvwar dan zot lame. Piblik zame finn, kouma dir, benefisie, viv kouma bizin viv dan so prop pei. Absoliman. Ki bann la, zot ranz tout sort kalite zistwar, zot kokin, zot fer telman boukou magouy, seki nou trouve lor rezo, sirtou lor bann zournal ki finn mete. Me kouma sa fetil ki zot fer seki zot anvi dan pei la, kan zot anvi, kot zot anvi, pena lalwa pou zot? Sa mo kestion. Se linpresion ki tou dimoun pe gagne zordi dan Moris, se ki Duval, Bérenger, Ramgoolam, Jugnauth, kot inn amenn pei la, zot fer seki zot anvi, dan manier ki zot anvi, e kouma ou pe dir, pena lalwa pou zot. Be mazine, lalwa la kot fer sa? Li fer dan parlman. Parlman la, kisannla ki asiz laba? Se bann la. Kisannla ki'nn vote pou met bann la laba? Se lapopilasion. Be si zordi ou pe dir mwa ki bann la, pandan tou sa letan la, inn fer seki zot anvi, inn met tou zafer dan zot faver pou ki zot fami benefisie, zot dimoun benefisie, nanye pa kapav fer kont zot kan zot fer bann abi parey, se alabaz vot ki dimoun inn donn zot. E se larezon ki fer mo dir ou, si ou anvi sanze, pa vot Jugnauth, pa vot Ramgoolam, pa vot Duval, pa vot Bérenger. Lerla ou pou ena enn sanzman. Lerla ki pou nepli ena abi. Lerla pou nepli ena sa bann malpropte ki ou pe trouve la. Inn ariv ler pou dimoun, li osi, realize so vot ki kapav fer de pozitif e ki kapav kree de negatif. Be vot la, li dan lame dimoun la. Nou pe demann ou sa vot la, pou nou fer sa 80 reform la. Si ou pa fer sa, e ou kontigne ek sa bann la ankor 5 an, pa dir mwa vini apre 5 an pou redres sa. Pa dir nou tou vini apre 5 an pou redres sa. Parski zafer la pou telman gate, kouma ou'nn fini trouve dayer, li'nn pouri net. Ou pa gagn drwa donn enn vot. Kanmem ou gran fami inn vot Travayis, inn vot MMM, inn vot Duval, inn vot ninport ki, ou pa MSM, ou pa gagn drwa donn enn vot Jugnauth, Ramgoolam, Bérenger, Duval, si ou kontan ou pei, si ou kontan ou zanfan. Pa gagn drwa. Dan nou reform, nou'nn fini dir ki nou met li ladan, mo dir ou fransman, mo pa pou donn ou le nom de la personne à ce stade, me mo dir ou kouma ki bizin met enn ex-ziz oubien enn ex-mazistra oubien enn o fonksioner ki fer leprev ki li enn dimoun ki vremem kapav amenn enn balans dan le parlman, enn, kouma nou dir, enn inparsialite, et enn dimoun net, me et enn dimoun konpetan, et enn dimoun ki konpran les standing orders, e et enn dimoun ki kapav vremem amenn seki nou ve dir enn sistem zis, ekitab dan le parlman. Me sa dimoun la ki nou pou mete. Nou pa pou al rod enn dimoun dan Reform Party pou nou mete. Ouswa nou pa pou al met Geraldine so garson, ouswa Bashir so garson, hein, sa nou pa pou fer, nou. Ouswa mo garson osi, pa gagn traka lor la. Ah non, ena plizier. Pena enn sel, pena enn sel. E apre, kan ou pe dir pou desid lor la, be pou ena enn dimoun ki pou prezidan larepiblik osi, pa vre? Mwa, si dime mo gagn lasans vinn premie minis sa pei la, mo pa pou parey kouma tou bann lezot premie minis dan lepase. Pou ena boukou plis de transparans, pou ena boukou plis de accountability, pou ena boukou plis de konsiltasion, boukou, boukou plis de transparans, mo met lanfaz lor la. E mo pe dir ou enn zafer, prezidan larepiblik pou ena enn gran say dan boukou bann desizion ki pou pran. Parski se li le chef de Leta morisien. Le premie minis, li pe fer roulman pei, li. Me le chef de Leta morisien, li bizin dimoun ki merit det prezidan de larepiblik, e boukou zafer pou fer konsiltasion avek le prezidan de larepiblik. Me osi le konsey de minis. Kifer enn premie minis bizin enn konsey de minis? Be parski zisteman, pou ki ena lopinion de tou lemonn, pou li kapav pran le meyer desizion. Me tou se fera kom il se dwa, dan fason ki bizin fer, pa kouma ou trouv pe arive zordi. Nou, nou pa pou ena lakwizinn ki pou fonksione, nou pa existe sa. Bizin koz enn tipe for, Alkiz, pou bann dimoun tann ou. Ah, dakor, ok. Donk, li fer lopozision, bokou lepok. Li arive pa pou gagn so plas, meyer plas dan lalians, li kre kondision, oubien pa li kre kondision pou li ale. Sa mem Xavier Duval ti pe dir, li pa fer marspie, li pou al tousel, parey kouma ou pe dir, li pou al tousel. Me Xavier Duval, li trouve ki kontex elektoral nou pei pa kapav al tousel dan eleksion. Parski istorikman, Misie Bader, ou mem ou temwagne de sa, ena boukou sirkonskripsion an aryerplan Moris ki zot tradisionelman atase ar bann parti tradisionel, Parti Travayis, MMM, MSM. Ekout mwa bien ki ou pe dir la, Alkiz. Ou pe dir, non, atann. Ou pe dir tradisionelman atase, hein. Nou rapel sa de mo la, apre nou kontigne. Tradisionelman, zot get kouler, swa parti oranz, swa parti rouz, e parfwa dan lavil, se parti roz. Enn ant le trwa, tradisionelman, zot get koumsa. Li paret ki nou pe gard bann prinsip, pa pou al fer lalians, pa pou panse enn pari ase difisil pou, kouma dir, esey form enn gouvernman zis Reform Party. Mo poz ou enn kestion avan ki mo donn ou larepons, si ou permet mwa. Ou permet mwa? Alkiz, eski ou, ou pa trouve ki pei la bizin enn zafer nouvo san ki asosie avek seki ou pe apel enn latasman tradisionel la? Ou trouv sa? Ale, right. Be nou osi nou trouv li. Aster mo reponn ou kestion. Mwa, mo pou dir ou enn zafer. Si mo al dapre seki ou pe dir, e si tou nou bann dimoun isi al dapre seki ou pe dir, savedir zame pa pou ena enn sanzman. Ou dakor? Parski tradisionelman, li koumsa, li res koumsa, li pou res koumsa, toultan li pou res koumsa, nou pou mor koumsa, nou zanfan pou mor koumsa, tou pou mor koumsa, pei la pou fini koumsa, parski tradisionelman, li koumsa. An dot mo, ke tradisionelman, nou voue a lesek. Si mo al dan sa laliny de panse ki ou pe dir la. Mwa, mo krwar ki nou pei merit mie. Mwa, mo krwar dan sa zenes morisienn la. Nou tou isi, nou krwar dan sa lil Moris la. E plis nou, nou tou krwayan, nou krwar dan Bondie. Nou krwar dan sa lenerzi siprem la. Mem ki relizion nou ete, ki nou priye, hein? Me nou krwar dan sa lenerzi siprem la ki lebien, li pli for ki lemal. Si mo ena pou kontigne dan sa direksion ki ou pe dir la, mo al fer enn lalians, mo al vann mo nam ar diab, kouma mo dir, lerla mo pe rant dan lekote seki mo apel lemal. Pa pou ena lebien. Alor, nou oblize al dan sa direksion la, nou. Nou obligatwarman, ke se swa moralman, ke se swa an term politikman, ke se swa spiritielman, ke se swa dan ninport ki fason ki ou gete, nou oblize al dan sa sime drwat la, nou. Non, mo'nn dir ou kouma tou dimoun ki pou kontribie pou amenn sa 80 reform la e pou sanz sa sistem la, li obligatwarman reyinir otour de sa lekip Reform Party la pou nou ale, nou al fer sa sanzman ki bizin la pou lapopilasion. Duval, Ramgoolam, Bérenger, Jugnauth, ou'nn fini trouve. Pa mwa ki pe montre ou ki zot ete. Bann la mem pe montre ou seki zot ete. Ou kone, mo dir ou enn zafer, mo sot dan airport, mo desann, mo zwenn enn premie zenn. Mo dir, "Ki pozision, korek?" Li dir mwa, li al enn kolez dan Curepipe, mo pe koz ar li, mo dir li, be, ki pozision, qu'est-ce qui se passe, ki'nn arive dan pei pandan sa de dernie semenn la? Li dir mwa, be, Duval inn met so garson laba, speaker, sipa ki zafer. Mo dir li, be, li dir mwa, il a flop, man. Be mwa osi, mo pe dir Duval la, t'as flop, man. T'as flop. Enn analiz Dominic Jacomy fer. Bon, piski ou pe dir mwa enn analiz de Doreen Chakori, les le plaisir. Wi. Non, mo'nn ekoute, mo'nn ekoute enn bout. Mo'nn ekoute enn bout, me Wi. Me Doreen Chakori, ou kone, mo dir ou fransman, mo pou les Géraldine reponn lor la, dan enn ti moman la. Me mo kapav zis dir ou, enn dimoun ti pe rakont mwa, pa kone si pa vre, fo sa, mo pe partaz li ar ou. Li dir mwa, 3 an, li pe al kot so tayer, sipa modis, pou fer linz pou li vinn minis. Li pe atann, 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 atann. Trwa bann ane, tou kalite rob li'nn fer. Lerla, dernie ler la, koumadir kan inn donn li enn pos minis la, li vinn pli gran defanser de Jugnauth. Ni misie zour Jugnauth pandan 3 an ki li pa ti ankor gagn minis la, la, hein? Dan nimero 1, dimoun pou dir ou. Bon, mo les sa, mo les Géraldine reponn ou lor Doreen Chakori. Pavion Moris la, bien an koler. Bon, anfet, pou mwa, mo trouv sa enn konsta telman ridikil ki mo demann mwa si nou bizin mem reponn a sela. Me n'empêche ki mo anvi demann Doreen Chakori, be dan ki mond li viv li? Savedir li frekant zis mall. Aster si nou get enn kout lor sa bann parking de bann mall ki li pe dir la, la, ki li pe dir ranpli ek loto, nou al gete konbien propriyeter de bann komers ki ena laba, ki zot loto lor sa bann parking la, konbien bann dimoun, bon, ki'nn vini, vinn fer enn letour parski pena rol. E nou bizin al gete eski vremem sa bann loto la, li reflekte sa bann dimoun ki laba la, e li reflekte le to de konsomasion ki ena kan bann dimoun la pe frekant sa bann mall la. E anmemtan, mo anvi osi dir, pa tou dimoun dan Moris ki ena loto. Sa bann loto ki ou pe trouve la, sa bann dimoun ki pe kapav, ankor erezman zordi, pe kapav permet zot amenn zot bann zanfan sinema oubien al manze deor, et cetera, al fer enn ti letour dan bann mall, dan bann sant komersial. Ena enn ti pwagne dimoun ki ankor pe kapav permet zot fer sa, nou bien kontan pou zot, me lagros mazorite, kan nou pe koz lepep, kan nou pe koz lepeti pep la, al gete konbien sa bann profil la ki ena dan sa bann mall la. Madam Chakori, avan li vinn fer bann analiz, bien gran mo, alki, sorry, se pa enn analiz, se zis enn konsta, enn komanter ki li'nn fer. Selman kouma nou tou li'nn pase, li'nn trouv bann parking la ranpli, li pe dir, ah we, be Moris la, al gete kot zot sorti, vremem ki zot pe fer dan sa bann mall la. Lerla, nou pou kapav konpran vremem eski Morisien dan bez an se moman, eski pe resi zwenn lede bout ou pa. Mersi. Enn madam diversman komante la, depi 2 zour, madam Titen. Wi. Kouma zot trouv laveni de madam Titen an politik e pou mem apre avan bann gran group politik? Be, anfin, mo pou les Rocher reponn apre, me pou mwa, li karakteriz totalman tou bann kalkil, bann stratezi politik kominal de Paul Bérenger. Se leritaz ki li pou kit pou nou pei, se seki nou pe sarye depi lindepandans, sa bann, zisteman, kouma mo ti pe dir taler la, bann stratezi totalman kominal ki pa reponn ditou aux aspirations de la jeunesse mauricienne, de la population mauricienne, zordi, an 2024. Wi, absoliman. E mo pou zis razout enn ti zafer dan seki Géraldine pe dir. Ou kone, Paul Bérenger ena enn kalkil ki toultan li'nn met an plas, li. Depi lepok de Madan Dulloo, Pradip Jia, Ajay Ganesh, Ashok Jugnauth, la aster se Jyoti Jeetun. Me tou fini parey sa. Pa pe bizin al, kouma dir, mont lor montagn pou kone ki pou arive divan. Tou fini parey. Mo pa pou azout plis a se stad, mo zis pou dir ou get sa. Ou kapav vinn poz nou komie kestion, Alkiz, lor Ramgoolam, lor Bérenger, lor Duval, lor Jugnauth. Pou nou, nou pei ki inportan. Pou nou, nou ena anvi al fer enn travay pou sanz sa sistem la, e nou pou fer nou mie pou nou kapav fer li. Mintnan, nou panse ki dimoun, Li osi, li pou bizin fer enn swa. Li osi, li pou bizin pran enn desizion. E pli zafer la pe aprose, mo ti dir ou sa, mo redir ou li, an angle. "The forces of the universe will conspire to make us win." Lefors de liniver pou konplote pou fer Reform Party gagne. Sa ki pe arive la. Tout an respektan prinsip al tousel, me, mo dir ou, sa bann landrwa, ale, nou dir li 4 a 14. Panse sa inn sanze? Ou kone sa pei la, ou pe dir mwa 4 a 14, mo anvi dir ou enn zafer. Aret, aret diviz nou pei. Aret, pa dir mwa bann la, ou ki'nn dir mwa sa la. Bann la ou ninport kisannla, aret diviz nou pei. Nou enn ti lil paradiziak, Bondie inn met nou la, tou dimoun sorti dan kat kwin lemond, ti ena zis dodo isi. Ki ou pe dir, ou ti pou dir sa dodo 4 a 14, sa dodo, sepa, lavil, sa dodo lakanpagn? Non, get sa, konpran zafer bien. Gouvernman pe dir ou ti kreol, gouvernman pe dir ou indou, gouvernman pe dir ou sepa ki ete, sa bann la pran zot responsabilite. Reform Party, nou trouv sa Moris, se nou later mama Moris. Nou tou nou ne isi, nou. Nou granparan, ansien granparan, pa kone, inn sort dan kat kwin lemond, inn vini. Sa bann pei la, bann leta souvrin, pa zot mem sa kot zot ete la, la. Nou, nou sort later mama Moris, nou sort isi, nou, pe konpran mwa? Pa kapav vinn dir 4 a, pou Reform Party, nou pa get bann zafer 4 a 14, ouswa nou pou get bann zafer an term riral, irbin. Tou Morisien, Morisien la. Ou enn ti lil, ou ena 1 milion dimoun ki elekter. Ou ena 25% pa vote, 750 000 dimoun pou al vote. Ou pe dir mwa al kas sa bout par bout, ti bout par ti bout, aster, pou al dir stratezi kominal isi, stratezi soz laba, koumsa ki pou roul enn pei. Sa seki ou pe dir la, Alkiz. Sa brainwashing ki zot fer, zot met dan ou latet la. E mo pou dir li fran, zot met sa dan latet tou minorite a Moris. Zot met sa dan latet tou minorite a Moris, ki ou bizin tel kaz, tel kominote, tel manier, sa deroul koumsa, sa deroul koumsa. Manti. Kan Covid vini, dimoun ki mor, tou dimoun mor partou parey. Kan pri dan laboutik vinn ser, tou dimoun al pey, ki dan 4 a 14 pey enn pri, dan lavil pey enn lot pri, lesans. Hein, filling laba la enn lot pri, isi la enn lot pri. Non. Kan enn dimoun blese, fer enn aksidan dan lakanpagn ouswa dan lavil, li al dan lopital, pran disan ki ena, met ar li. Al gete, mo papa inn pas ladan, mo ti bizin fer enn lapel lor Facebook pou resi gagn disan ki li bizin. Mo kone ki mo pe dir ou. Mo pou dir ou, Denis Lamy, pe asiz la, ti al donn disan mo papa. Enn dimoun dan Barkly ki mo kone ti al donn disan mo papa. Enn dimoun dan Coromandel ti al donn disan mo papa. Tou diferan kominote. Be ou pe dir mwa kouma ki aster ou pou viv 4 a 14, ou pou viv sepa ki kalite? Ou bizin Premie Minis pou tout Lil Moris. Si napa, be fer de eleksion. Fer enn eleksion 4 a 14, met enn Premie Minis, 4 a 14, met enn Premie Minis, sa kote la. Parski nou, nou krwar dan Premie Minis pou tout Lil Moris. Pou tout le kominote, pou tout Lil Moris, tout le sirkonskripsion, e nou nepli krwar dan sa sistem la. Samem sanze mam la sa. Samem sanze mam la sa. Akoz sa, fode pa ena Beranze, fode pa ena Djagdat, fode pa ena Duval, fode pa ena Ramgoolam ankor. Ek bann lezot boulel, tou sa. Misie 24 Sep, enn demann ki swiv ou lontan, enn demann partizan. Li dir ou koumsa, si arive enn zour, Roshi Bhadain, fek avoy mwa mesaz. Demann si arive enn zour, Roshi Bhadain mars avek dinozor, mo prefer kit tou. Mem sakrifis pandan tou letan mo finn apresie Roshi, mo prefer kit tou. Me si li pa fer lalians avek okenn dinozor parti tradisionel, nou pou mars avek Roshi. Me sa mem elektora ki nou bizin, Darren, ekout mwa bien. Nou ki nou pe bizin. Ou kone, enn zafer, Alkiz, avek boukou de respe, hein. Nou pa bizin tou dimoun pou nou gagne. Nou pa pe bizin tou dimoun pou nou gagne. Dernie fwa, Djagdat ti gagn avek 37% de votan. Djagdat ti gagn ek 28% de elekter. 28 lor 100 ki linn vinn seki linn vini, linn fer tou seki linn fer pandan sa sink bann ane la, la. 28 dimoun lor 100 dimoun dan Moris. Napa bliye sa. Kan ou pe dir mwa koumadir nou, nou pe bizin al kas Montagn Sion ranpli Trou Serf la, ouswa Kolinn Kandos ranpli Trou Serf la. Tel n'est pas le cas. Tel n'est pas le cas. Nou bi, se enn lor trwa. Si nou ena zis enn lor trwa dimoun elekter dan Moris ki pe mars ar nou, nou amenn sanzman la, nou fer sa 80 reform la, nou donn nou enn nouvo Lil Moris. Enn lor trwa Morisien. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer, ena boukou dimoun dan bann lezot parti ki pe trouve zordi ki swa zot pa dakor avek seki pe arive dan bann parti tradisionel la, oubien zot pe trouve ki zot pe dan zot plas, kareman, pou bann rezon, mo pa kone ki zot gete laba, profil etnik, kasteis, kominalis, sepa ki zot fer. Kot nou pena sa la. Nou, nou pe kas sistem. Ou pou trouve kan nou plas nou bann kandida, ena boukou plas ki li pa parey kouma bann parti tradisionel pe mete. An term, sepa tel kandida ki kominote, et cetera. Parski nou, nou pe get dimoun la so konpetans, e nou pe gete sepa dimoun la li apropriye an term so debrouyardiz, so savoir-faire, ki valer li pou azoute dan sa sirkonskripsion la. Be, parmi sa bann dimoun ki'nn kite la, ena inn pran kontak ar nou, mo pou dir ou laverite, ena mo pou zwenn, non selman bann dimoun ki'nn kit dan MMM, me ena bann lezot dimoun ki dan bann lezot parti ki'nn fini pran kontak ar nou, dir, "Get sa, nou pe dakor ki sa 80 reform la, se seki pei bizin. Be, eski nou pou gagn lokazion, nou osi, vinn donn enn koudme ladan?" Mo dir, "Nou asize, nou koze, nou gete." Parey koumsa, zis avan mo parti, Rama Valayden ti telefonn mwa, mo'nn koz ar li lor telefonn, e mo'nn dir li, kan mo retourne, nou ava zwenn, nou ava rekoze. Me mo'nn dir li, fondamantalman, se pa zis Roshi Bhadain. Get la, ou ti trouv tou dimoun dan Reform Party, tou dimoun nou biro politik, inn dir mwa kouma ki Nando Bodha nou pa dakor. Be, se seki biro politik Reform Party deside, se pa zis Roshi Bhadain. Be, par kont, nou dakor pou koze ek Rama Valayden e nou pou koz ar li biento. Mo pou reponn ou an angle, si ou permet mwa. That is a Rama Valayden problem. That's not my problem. Reform Party, prezans ranforsi dan kontre, dan teren, feedback laba, sirkonskripsion, aktiv, dan latak, nimero 13, sa. Ou kone, dan nimero 13, Irshad pe fer enn travay formidab. Irshad ki la, Irshad Ramjan, me ena boukou bann lezot zenn parey kouma li, ki pe travay extrememan bien, Kunal Osenia dan nimero 12, Yanesh Peryak dan nimero 6, dan nimero 20, mwa ek Geraldine lor terin, nou kamarad Riyad Subrathie pa la zordi, me Riyad pe fer enn travay formidab li osi. Malerezman, li'nn bizin al aletranze, enn manm so fami ki inpe soufran. Me mo pou dir ou, nou ena plizier zenn ki pe fer bann travay fantastik. Travay ki Michel pe fer, Denis, Kamini, dan nimero 15, Kamini Soorat. Me mo pe dir ou, kan ou pou trouve ki kalite dimoun nou pe mete kom kandida e ki lakey zot pe gagne ar lapopilasion, ena bann nouvo ki pou join osi. Me se bann dimoun debrouyar, se bann dimoun ki merit sa vot la, pou ki zot al fer sa sanzman la pou zot pei. Ganou so poulin kot sa, dan nimero 13. Me ou kone, get sa, partaze, donn kas, donn kiksoz, tousala, ki li pou fer, Alkis? Li pou fer dimoun la sakrifie so lavenir? Ou kone, zenes, nou fini konprann zafer zenes. Zenes dir ou mo le mo lavenir. Donn li 20 000 roupi, donn li seki ou le, li, li le so lavenir. Se zis Reform Party ki montre li kouma aste enn lakaz, kouma li vinn propriyeter enn lakaz, kouma li mont so biznes, kouma pou ena job center, kouma li gagn travay. Nou ki montre sa. Bann lezot parti la pe dir ou kouma pou donn ou kas, pou donn ou kas. Me kas la pena valer, ou pe donn kas Monopoly la. Ou kone Duval, mo pou repet tou seki sa zenn la inn dir mwa. Taflop, man. Taflop. Taflop, man. Mo sir Tania Djol pou dakor. Dan nimero 6, oh, ou pe dir mwa Teeluck inn out la? Oh, dan foto la, pena, mo trouv Anjiv Ramdhany, Adrien Duval avek sa lot, Santoki. Wi. Me mo'nn fini explik ou tou sa espes de malpropte, degou, mepri, degelas. Mo dir adjektif kalifikatif fini, malpropte reste. Ki mo pou fer? Mo pa kapav dir ou plis ki sa, mo'nn fini dir ou tou. Inn ariv ler pou bann la, inn ariv zot dernie lagar. Aster si dimoun la pa le, si dimoun la oule vot samem, be samem li pou gagne. Samem li pou gagne. Ena enn koze an Indien, dir ou sa. Mo dir ou li an Indien, ou permet mwa? Jaise karni, vaise bharni. Seki ou plante, samem ou pou rekolte. Un point, c'est tout. Ki ou konsey enn speaker dan se zanr de sitiasion? Parfwa zot invite pou al dan enn fonksion, parfwa zot invite pou donn bann analiz, pou nou, ki konsey ou donn enn speaker, par exanp, sa zanr d'invitasion? Non, enn speaker de Lasanble Nasional bizin enn dimoun ki ena a ker so inparsialite. Li bizin enn dimoun ki li konn fer ladiferans, ena enn dekorum ant ki li gagn drwa fer, ki li pa gagn drwa fer. Speaker de Lasanble, li pa bizin selman et indepandan, inparsial, li bizin be seen, li bizin et persi kom etan indepandan e inparsial. Si napa, kan li pou pran enn desizion, li pran enn desizion ki dimoun pou trouve, get kouma loudspeaker la, kifer li gagn sa tit loudspeaker. Tou dimoun pe trouve ki li ti pe fer. Me li, Phokeer pa'nn fer sa. Phokeer pa'nn al asize ek minis pou al partaz meday foutbol, ouswa al fer lapriyer ansam. Ou'nn deza trouve sa? Sa Adrien Duval ki'nn fer sa. Samem meyer tikok ki Xavier pe dir. Meyer speaker ki ena. Ben vwala. Apre, ena bann lezot kestion ki poze. Ou rapel kan Xavier Duval ti gagn problem ek Hanoomanjee, get Mamad Khodabaccus inn bizin, inn gagn problem ar lakour tou akoz sa. Li ti defons Hanoomanjee. Ou rapel sa? Be, si dime Duval, mo le dir, papa kok, fer enn erer koumsa dan parlman, be lerla, tikok pou met papa kok deor. Sa osi inpe komik, non? Anfin, mo pa kone mwa. Petet ki Jugnauth trouv sa bon. Konsey pou donn kisannla? Le speaker. Ki konsey mo ti pou donn enn Non, me le konsey, se tre sinp. Se mintenir linparsialite, mintenir lintegrite, asir li ki li pa donn okenn persepsion ki ena enn parti pri kelkonk, sirtou pa ki ena enn politik partizann, e fer travay speaker la parey kouma enn ziz Lakour Siprem ti pou transe dan enn ka ki vinn devan li, avek enn inparsialite. Se sa ki ou atann dan enn speaker. Ou kone kifer apel sa onorab? Parski li vinn ek loner. La ki ou pe trouve la? Dezoner. Se pa honorable la, se dishonorable. Pardon, Alkis? Eleksion oktob, novanm. Wi, seki nou ti tann dir eleksion pou apre lemwa dout, petet debi septanm. La, tou lezindikasion sanm al dan direksion oktob ou premie semenn de novanm. Me se prerogatif de Pravind Jugnauth, se li ki deside. Me selman seki nou kone, dan 2 mwa, 3 mwa maximum, pou ena eleksion zeneral dan Moris. Sa se sir. Nou, nou pe travay toulezour pou trouv bann foto, nou, lekip dan nimero 10, lekip dan nimero 13, lekip dan nimero 20. Sa semenn la, si nou pou zwenn, nou pou remarse ankor partou, nou bizin dimoun fer reynion, nou pe fer tou seki bizin fer. Me nou expect ki, kan pou ariv le zour J, dimoun pou konn vote. E kan dimoun pou vot pou sa 80 reform la ek pou sa sanzman la, be mo kapav dir ou, nou pou fer tou nou posib pou amenn prosperite pou lepep e pou remet enn lord dan tou sa bann dezord la, pou ki nou pei vremem vinn enn plas kot fer bon viv pou tou lemond. Me kouma mo dir ou, Jugnauth ena prerogatif desid dat eleksion. Mwa, mo pa kapav fer nanye, ou pa kapav fer nanye, personn pa kapav fer nanye lor la. Wi, ti ena, me personn pa kapav fer nanye. Parski se prerogatif di Premie Minis dan nou konstitision, kom se la. Ziska ki Reform Party rant laba e avek la benediksion di pep, si nou resi gagn trwa kar mazorite, be nou kapav sanz sa. Me la, valer di zour, pa pou kapav sanze. alor, pe fer SMB Committee? Mo pa kone si pa pe fer, pa pe fer, mo kone Duval ti ena obzeksion lor same day counting, parski li ti pe dir ki dimoun pou al kone apepre dan ki rezion ki dimoun inn vote, ki dimoun pa vote. Mwa, mo trouv sa enn prosesis bien demokratik, mo dir ou fran. Get sa, si dimoun dan Barkly inn vote e ou'nn kone premie sannla, deziem sannla, trwaziem sannla, parey dan Mont Rose, parey dan Albion, parey dan Coromandel. Me alon dir dan enn sa bann lekol la, enn dimoun, alon dir ki mwa, ki Bhagwan, ki Geraldine, ki Fouquioun, inn gagn enn serten nomb de vot. Me nou kone ki nou bizin, alon dir nou gagn mwins vot ki nou adverser. Me nou bizin kone, nou bizin fer plis zefor dan sa plas la pou laprosenn fwa. Li bon, li demokratik, li indikatif de ki zefor ou bizin fer. Alon dir enn lot plas ou'nn gagn plis. Me ou kone, sa bann dimoun laba la inn vot ou, me ou bizin travay, ou bizin, ou kone, a lekout de sa bann dimoun la, e fer travay ki bizin. Me mwa, mo trouv prosesis la demokratik, mo trouve bwat la bizin pa bouze, mo trouve li bizin res dan klas la, li redwir risk ki ena manipilasion, ki ena kokin, ki ena trike, li amenn plis de transparans, e ou gagn rezilta la vit. Si Duval ena enn problem, be petet ki zordi Jack Nathy ena enn problem, parski zot in bed together. Me se la desizion de la komision elektoral. Mo espere la komision elektoral al dapre enn serten prinsip e ki nou met same day counting parey kouma inn fer a Rodrig e parey kouma inn fer dan lezeleksion vilazwaz. Enn kestion. MSM inn sanz taktik dan parti. Donk, ou pa met kandida, donk, Vikram Doolal demisione. Parti MSM, nou pa kone ki arive ar Vikram Doolal, sa, nou pa kone. MSM inn met Amilesh Morjania. Non, me tousala bann lafime zot dan ou lizie, pa pou ena parsiel. Mo fatige dir, mo pa kone ki fer dimoun ankor krwar dan mo lomdwel. Pa pou ena parsiel, tousala enn zes sa. Get mo pou dir ou enn zafer. E mo poz ou enn kestion, Alkis, ou ti pe travay Radio Plus avan, pa vre? Ex. E ou'nn pas dan enn serten sitiasion laba ki ou kone zordi kouma sa fonksione, vre manti? Ou pou al devan lakour tou. Ou pa trouv sa drol ki zis zour ki Adrien Duval pe demisione dan parlman, inn fini azanse sa zour la pou amenn Vikram Doolal lor plato Radio Plus, pou, kouma dir, pran sa latansion mediatik la, met sa enn lot plas laba, ki aster ki pou vinn fer revelasion, aster pou vinn explik le rezon de la revokasion. Me tou sa mwa la kifer pa ti explike, tou sa zour la kifer pa ti fer program lor Radio Plus? Kifer zis sa zour la, zis sa minit la, zis sa? Non, get sa. Nou pa ne de la dernier pli, ok? Kapav mo pa ti dan Moris, me selman enn zafer mo kapav dir ou. Nou tou isi, nou konpran ki deroule. Nou kone kouma ena manipilasion. Nou kone kouma zafer la deroule. E mo pe dir lepep, vot la dan lame sak Morisien, sa 750 000 dimoun pou al vote la. Si ou anvi sanz sa, ou bizin met sa lakrwa la kot Reform Party. Se tou. Zisteman, ti pe poz eleksion dan nimero 10, si le Premie Minis mintenir eleksion. Li pa pou mintenir, mo kapav garanti ou. Si so kandida, Misie Dayal, ranport lezeleksion, se arete. Pou ke, lerla, kelke zour apre, li bizin disoud parlman. Non, eski la dinamik, ma kestion, eski la dinamik sera diferan par rapor a la dinamik dan lekel nou ete azordi? Pou nou? Wi. Pou nou, pena okenn sanzman dan dinamik, parski nou sime drwat, nou lobzektif kler, nou fokis, tou nou bann kandida pe travay dan bann sirkonskripsion, ena kandida ki pe travay zordi pou et efektivman kandida zour Nomination Day, ena sertin ki pou et ranplase, kouma mo'nn dir, si ena mie ki zot, si pena mie, se zot mem. Me nou pe vinn ek nou 80 reform, nou pe vinn ek 20 reform adisionel, nou sime bien kler divan nou. Nou bien fokis, nou santi enn lenerzi extrememan pozitif ki pe pous nou delavan. E nou pou al delavan, pena okenn, pena tergiversasion, pena okenn sanzman, pena tangent, pena nanye dan fason ki nou pe opere nou. Me eski pou bann kandida ki dan le nimero 10, avek sa nonb daktivite politik, bann port-a-port la, ki retour ki pe gagne? Me nou osi nou dan nimero 10. Wi, sa mem, me demann ki retour pe gagne de lapar de bann kandida, alor ki ena enn parsiel la. Lasitiasion li pa parey, mwa dan nimero 20, mwa nimero 1, ou ayer. Me nou pa pe trouv nanye an term parsiel ou pe trouve laba, mo pe trouv li parey kouma li ti ete kelke semenn de sela, mwa. Mo krwar tou dimoun dan nimero 10 kone ki pa pou ena parsiel. Se zis enn zes. Get sa, Jack Lat ki ti fer ou dernie fwa dan nimero 7. Ou ti trouv ti ena enn dinamis dan nimero 7, ou ti trouv kan Lutchmeenaraidoo ti demisione. Mem zafer ti arive. Nou ti dan mem senario, vre manti? Me pa ti ena nanye. an term, kouma dir, ena enn parsiel, enn kanpagn, oriflam partou, lot, tou dimoun sa, bafoul pe eklate, sipa ki ete. Pa ti ena tousala. Me pa pou ena parsiel. Sa, se zis bann lafime ki pe, ou kone, zot kontan amenn lapres lor enn tangent. Parey kouma sa zafer Doyal vinn lor Radio Plus la, sete enn tangent. E defwa ou pou trouv, get la, madam, kouma li apele, mo ti pe dir madam Khodabaccus, Mamad Khodabaccus, inn al diskour lor radio pou al explik enn bann zafer, ziska Alet inn vini, inn bez li kat sink klak lor figir, enn sel kou inn arete la. Right? Me, konpran zafer, tousala se pou manipil. Dir to pe fer enn lalians ek Jugnauth. Kifer to koz manti? Kifer to anbet dimoun? Kifer to pe rod fer krwar lot kote, dernie ler to pa pou fer lalians la mem la? Lerla ki arive? Ale, li pa pou fer lalians ek Jugnauth, me ki li pe fer? Ki pe fer? Komik. Samem li pe fer. Komik. Taflop, man. Bon, pa kone, sipa li koinsidans, li pa koinsidans, mo kapav dir ou pou mwa, mwa, mo'nn ale parski mo pa anvi form parti dan enn sistem mafie. Mo'nn dir li dan Lagazet, mo'nn dir li avan mo demisione, ena sa lor L'Express, ou kapav al gete, mo'nn dir ou dan konferans de pres kan mo'nn sorti le 27 zanvie 2017, ou le 24 zanvie 2017, mo'nn explik ou ki ete lakwizinn, zordi ou pa ti pou kone, gete sa si mo pa ti explike kouma bann la fonksione. E mo'nn trouve kouma zot inn tir enn premie minis, se preske enn koudeta ki ti fer sa, sa manier ki inn tir enn premie minis an fonksion la. Bon, aster si ou anvi konpran plis, ou kapav demann Bashir taler. Ou koz koz ar li tousel, li isi, ti laba, li kone. Dakor? Mersi boukou. Dot kestion? Nou'nn fini kouver pou enn long period, mo pa ti la la, hein? Mersi boukou. Rann mwa enn servis, donn nou bann kandida enn oportinite pou vinn exprim zot devan lapopilasion atraver zot bann radio, atraver zot bann media. Podcast de Informus, ou kapav invit bann dimoun kot nou. Hein, parski bann la osi bizin koz ar lepep, Radio Mo Pep, tousa. Ok? Dakor, mersi boukou. Bonn zourne.